Kei te piki tonu ngā tatauranga kore mahi i waenganui i te iwi Māori. Ko ngā rohe o Tūranga me Te Matau-a-Māui kei te tāmoremoretanga o ngā tatauranga kore mahi nei. Heoi, hei tā te kahika o Tūranga, ā, ā, he take huna anō i pēnei ai. Kei a Irena Smith tēnei pūrongo. Ki te kore te tangata e whai mātauranga, e kore ia e whiwhi mahi. Nei rā te whakahau a Ming Foon. Tokomaha o ngā hunga kore mahi kei waenganui tātou, kare rātou e mōhio ki te tuhituhi, kare mōhio ki te kōrero pukapuka me kī ki te kaute. E ai ki ngā kaute kore mahi a te Tari Mahi, mai i tērā tau kua piki ake ngā Māori kore mahi mā te 3.9%. Tāpiri atu ko ngā rohe o Tūranga, Te Matau-a-Māui, Tāmaki Makaurau me Te Tai Tokerau kei te tino raru. Tērā pea kei te Māori anō te rongoā. E tika, kua tae atu te wā e tuku mahi a ngā kōpareihana Māori me ngā tangata e mau ana te āhua o te ūmanga me te pākihi ki a tātou ngāi Māori i te kāinga. Engari kotahi tonu te hiahia a ngā pakihi mai i a rātou kaimahi. Ki te mōhio, ki te kōrero pukapuka, ki te kaute, mātau ki te tuhituhi, nā te mea koirā ngā mahi kei roto i ēnei ngā pākihi o Te Tairāwhiti. Ā, koirā te mea āwangawanga kei waenganui i a mātou ngā taiohi. Hei tā Ming Foon ahakoa te whakarite a ngā wānanga ako i ngā karaehe hei āwhina i tēnei hunga, he ruarua noiho ngā tāngata ka tae atu. Nā reira, he aha te whakautu? Tukua he wero ki a rātou hei pupuri nei a tātou tamariki ki te kōkiri a tātou tamariki ki te whai mātauranga, haere ki ngā whare wānanga. Ko te tūmanako koinei te mahere hei whakatū pakari ētahi huarahi e whai mahi ai te Māori i tērā o te penihana. Irina Smith, Te Karere.